Presta atención a tus neumáticos, ya que estos son el único punto de contacto entre el asfalto y el coche. Precaución, anticipación y suavidad en la conducción son las 3 reglas que más ayudan a mantener la seguridad al volante en cualquier situación y se relacionan entre sí. Mantén en perfecto estado las escobillas de limpiaparabrisas. Enciende las luces y procura que funcionen correctamente. En estas condiciones y más que nunca, recuerda utilizar las luces de dirección, es decir, las intermitentes. Si estos consejos te sirvieron, dale like y comparte.